I lenei taeao liugalua Samoa e ma lau tapuaiga, aemaise foi o lau faafogafogaaga ma lau sila maimoa Samoa i le ta polokalame, ou te toe ofo ma ou faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o Samoa potopoto. Ioe. I le tapuaiga mai lava i ao sinasina o le tatou atunuu Samoa e seia oo lava i se aupito itiiti o alo ma fanau. Ae le gata i lea, o paia faale-Malo, paia faale-Ekalesia, se ua malo le folau manuia, ua faamalo le pale, faamalo le malaga Samoa, faafetai, faafetai tele i lau tapuaiga. Lea ua mafai foi ona toe fale le paia ma le mamalu potopoto o oe Samoa, aemaise o le auaunaga a Papalii i le Tamapaua ae le Polago i lenei foi taeao liugalua. O se aso malulu, o se aso matagofie, o se aso ua foai mai e le Atua o Sapaota i le soifua folau o oe Samoa le atunuu pele, ia aemaise le faatauvaa o la outou auauna. Manatu lea Samoa e, a, afifio maia, susu maia ma tala mai aao, le paia o oe Samoa i maota nei, se i toso lo ta fala. Ioe. Aua lava se motugaafa, se manatu faatauvaa, o se lagona tuumumusu o Papalii i le auauna. Ou te logologo puialiiina ai lau tapuaiga mamana ma lau tapuaiga mamalu Samoa i totonu o maota ma laoa ma so o se mea o lo o faapea ona maua ai i la outou faafogafoga tapuai le tuualaga, le tuufono, le talanoa atu a Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Ioe. Manatu lea Samoa e, ia, mua ia mua o, foi le viiga i le Atua, ia o lenei ua tatou toe fale potopoto i lona agalelei faifaipea, le taitaitama o lana afio, ia, i lo outou soifua ma lou ola faatauvaa. Ioe. Fai mai le autū o le lauga faatamapaua ae le polago Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafoga i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga, le aso 7 lenei, le masina e 7 po o Iulai 2022. A. Ua taunuu se tasi o muaganana, muagagana a le atunuu Samoa. Leaga o le upu tautino ma le upu tuusao. Talofa ia Tuilaepa. Talofa i se tasi o alii faasalalau sa i Ausetalia lea o lo o i totonu nei o Samoa. Ioe. Le susuga ia Maifea tulou, suafa o aiga sa faapaleina ai. O le upu tautino o Papalii i lau tapuaiga Samoa e ua o se laau e tu ae o ia. E le faigofie. Ioe. Ma o le upu tautino lena. Ma o le autū foi lena Samoa e, o le lauga faatamapaua ae le polago i lau maimoaga, aemaise o lau faafogafoga tapuai. Ioe. O le a se i agai muamua se faamatalaga a Papalii lenei i le Afioga ia Tiumalu Matua, le Malumuagutia, mai fea Fetu Lasei. Lea ua manino tulaga e pei ona i ai le malaga atu. Ioe. O lea foi tamalii sa avea o se faatonu o se tasi o ualesi faasalalau i totonu o Sini, Ausetalia, ma o lo o i Samoa i le taimi lenei. Mafua i se a ua oo i ai se faamatalaga a Papalii? A! Samoa ma lau tapuaiga, ia Ianuali ma Fepuali o le tausaga lenei 2022, na ou tuumumusu ai, na ou talanoa ai faatamā i le atalii, na ou faufautua i ai, momolitai i ai se lagona o Papalii lenei e talanoa atu Samoa e, ia Tiumalu matua. Ioe. I tulaga e pei ona i ai ia le galuega faafaasalalau ma le galuega faatusitala, na ou tautino i ai i le uso, tulou, lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga Samoa, ua ta le taimi. Afai e te le malamalama i tulaga o si au galuega o lo o faapena ona e tautuaina ai Samoa i lana tapuaiga ma lana faafogafogaaga, tuu. Tuu nei ma ia tuu loa. Samoa leaga o le tautinoga a Papalii i le tamapaua ae le polago. E ese lava le mea tau o le, o le news media. Ese foi le mea tau o le social media. Ioe. I le news media Samoa e pei ona i ai Tiumalu, e ao ona alo i le ogatotonu lona vaa. E ao ona tu i le ogatotonu galemu o vaega e lua, e agai i ai le faamatalaga, e agai i ai le galuega faafaasalalau, po o le tusitala foi. Ioe. Le mea lea sa ou tuumumusu i ai leaga o se atalii ia te au. Tulou le suafa. O se tagata sa ou faafaileleina i le galuega faatusitala ina ua sulufai mai i se motugaafa, se tuumumusu, se lagona o Papalii lenei e talanoa atu i lau tapuaiga Samoa e, na ou musumusu i ai i ala o le galuega. Ae o le a le mea na tupu? Na le faalogo, na le usitai. Sa fai lona iloa, sa failoa lona faafiapoto. Ioe. Tulou la mamalu o aiga, ae o le a ou talanoa ia te oe mai fea fetu lasei. Ua agi, o le a le mea ua tupu? O le aoga, toe tagi fua via ua. Na e te iloa. Liuliu ala ane laia o ou fofoga e tali, e tali tuuaiga sa faapena ona e gagana i upu masoa, na e gagana ai i upu e faaoloatauaina ai le faafogafoga tapuai a Samoa. Na e tusi ai lou lima ma e talanoa i upu e le talafeagai ma le galuega faasalalau agai i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, aemaise o le Vaega Faaupufai ua totofi ma filifilia e Samoa e latou te taitaiina le sa o Samoa i le Paeaiga 17 lenei Samoa. Talofa, talofa i faamoemoega. Talofa i le tuumumusu a le tamapaua ae le polago sa e le talia ai. Ioe. Pei ona ou fai atu, ese le news media, ese le social media. Pei o le mea lea e talanoa atu ai Papalii. Lea e talanoa atu ai Papalii, e logologo puialiiina ai le paia ma le mamalu o Samoa. Ioe. Na galo ia te oe mai fea le faananau o le loto. Ioe. Aua e te tago i le afi. Ioe. O upu na a Papalii na talanoa atu ai. Na talanoa ai faatamā ia te oe Leatalii. Aua e te tago i le afi. E le o se oe lea. Taatia le polokiki i e o lo o faia le polokiki. Ioe. Taatia i ai. Leaga o le polo e fitifiti. E le aoga i ai se tusitala po o se tasi e faia le galuega faasalalau e tautuaina ai Samoa ma lana tapuaiga aemaise o tatou tagata. Ioe. E eseese mea. Lea ua e taunuu i fanua. Ua maitauina e itu e fā o le lalolagi aemaise o Samoa potopoto. Paia o aiga e te tupuga mai ai. Leaga sa oo ia i latou lagona mafatia i au upu ma faamatalaga. Ka e soona lafo e aunoa ma se faamaoniga. Ia, le toa lea sa ou talanoa atu ai. Ua agi. Afai la e tele lou fatu, tele lou loto, tele lou iloa, tele lou atamai, tali. Tali tulaga o le Tulafono. Le Tulafono na fai e Tuilaepa ma le HRPP, tali i ai. Leaga o lea o lo o i ai nisi o tama fanau o le atunuu i Samoa e o aafia ai. Fai ma faataitaiga i lau tapuaiga Samoa e, le susuga ia King Faipopo. Tulou lona suafa mamalu. Fia tausaga ua le mafai ona feiloai ma aiga ma fanau ona o le Tulafono. Ioe. Ia se i ala i ano ane la i ai lau susuga mai fea e tali i ai i tulaga e pei ona i ai lau taufaaleaga. Mea lea ua ou manatu ai Samoa i lau tapuaiga, leaga sa avea i latou o ni tagata e faatinoina le manaoga o Papasitoi. Ioe. Na avea i latou o se au faasalalau e latou te tufono. Ma logo lau tapuaiga Samoa e i upu sese, upu taufaifai, le faasiliaupule, ma le anoanoai o upu Samoa e. A! Sa gagana i ai lea foi tama fanau a Samoa. Lea la ua maua. A lea ua maua. Ioe. Lea ua maua. Leaga e ao ona tatou tali i le Tulafono. Ioe. O le Tulafono, e le maualuga i ai lau susuga mai fea fetu. Pe te i lalo foi ma e maualalo tele i le Tulafono. Leai. Tulafono lea, lea. Mai fea lea? Ioe. Tali i le Tulafono. Ua manino tulaga e pei ona taofi ai oe i Samoa. Talofa i alo ma fanau. Ioe. E tuumumusu na tuumumusu atu ai Papalii i le tamapaua ae le polago ia te oe. Ia ma nisi foi. O lo o faapena ona latou faia pea le galuega taufaifai, upu le sao, le gagana sese. Ioe. E molitai ai le lagona o le tagata e toatasi. Sa outou taua o le Taitai Sili o Samoa. Ua a nei? O le upu tautino ma le autū o le lauga a Papalii i le taeao lenei Samoa e malu tapuaiga, ua o se laau e tu ae o ia. Ioe. Ua o se su mepalo tagitagi. Ua fiu e tuu, a, e tuualaga, ae ua, ua ilo vea i lau tapuaiga ma lau faafogafoga tapuai Samoa. Ioe. Tiumalu matua, le malu muagutia ma nisi ou suafa matai, mai fea Fetulase, Sa le tagi. Sa le tagi. Ioe. Na e tuualaga o lou toa, o i ou te iloa ai o oe o se atalii e toa. Ia. Na ou manatu e te soo ia Papalii i le Tamapoua ae le Polago. A lea ua vaai atu nei, sole. Leaga e fai mai e a le tala a le tusi. O Tulafono e lima a le Atua na ave ia Mose. Ia e ava i lou tamā ma lou tinā, e faalevalevaina ai aso o lou ola ma manuia ai oe. Le a le mea ua tupu? Ia, ua e le ava iā Samoa. Ia, e eseese mea. Tulafono lena e ese le taua. Ia e ava i lou tamā ma lou tinā, e faalevaleva ai aso o oe le atalii. E manuia foi lou olaga nei ma aua. Ae talu ai ona ua, ua e le ava, ua e le usitai, ua e faamaualuga, ua ia te oe lagona faasausili, ua tele lou tino, ua tetele ou maso, tele lou fatafata. Ioe. Ia, tele ai loa ma lou fofoga tulou lau faafogafogaaga Samoa, ia ona luai mai lea i le tapuaiga ma le faafogafoga tapuai a Samoa. Le gagana, le gagana e le talafeagai ma le Samoa e aoaoina lona ola ma lona soifuaga. O lagona ia o Papalii le Tamapaua Samoa e agai ia mai fea, tulou le suafa. Ia. Ua i Samoa, ma e ioe Papalii le Tamapaua ae le Polagi. Ua i le Tulafono. Ua i lima o le Tulafono ia tulaga e pei ona ia lalauina ai le anoanoai o upu. E le gata o upu masoa o tuuaiga sese, leai se faavae, agai atu i lana Afioga i le Tamaitai Palemia filifilia o Samoa, aemaise le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le Vaega Faaupufai ua filifilia e Samoa e uliina le sa o Samoa i le Paeaiga 17 lenei, le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Talofa ia Tuilaepa. Talofa i lenei tamalii o Samoa. Ua leititi ae ua atulasi le tuumusu. Amata mai lava i le aufaigaluega paia a le Atua lo latou tuumumusu ia Tuilaepa i ona lagona i tulaga e pei ona i ai le tamaliiaga o lona tagata ma le maualuga o le faaeaea na faaea ai le faipule mai Lepa, le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi e Samoa. Talofa e! Samoa o le upu tautino o Papalii i le vaai ma le matau o le faalogologo. Ioe, i ona fofoga ma ona foliga o lagona ma upu ua tautala ai le toeaina. E manaomia se fomai o le mafaufau. Ma o le upu tautino lena Papalii le Tamapaua ae le Pulago. Ua manaomia e Tuilaepa se fesoasoani. A se fomai e i ai le tomai, le atamai i tulaga o le mafaufau Samoa, le mental health. Leaga o le upu tautino o Papalii le Tamapaua ae le Polago, o le tulaga lena ua i ai ia le soifuaga o Tuilaepa. Talofa i lenei tamalii o Samoa. Ua leai se tuumumusu. Ua leai se fautuaga lelei. O ona foliga o upu e talanoa ai Tuilaepa Samoa e, e gagana i le loto o le tagata e tiga. E tautala i upu o le ita. E gagana i le faasausili. E tautala i le faasiliaupule. Talofa. Talofa e. E misi alofa Papalii i le tamapaua ae le polako. Leaga o le maitau lea a Papalii. Ioe. Ua matua le soifua o Tuilaepa. Ae o upu ma lagona o lo o tautala ai le toeaina Samoa e ma lau tapuaiga, e misi alofa le mafaufau ma le faalogologo. Mafua i se a? Pei lava ona ou fai atu. A oo ina aafia le soifua ma le ola o so o se tagata Samoa i tulaga o le ma'i o le mafaufau, o lea. Ioe. O le upu tautino, ua pei lava o se taavale e ave e se tagata a le lele ona. Ua leai se faiaiola o lo o i ai. Ua manatu ifo lava o ia lava e toatasi. Ua tutusa ia te ia le laueleele ma le ea, e oo lava i le vanimonimo ma le sami. Le saoasaoa lena o le ma'i o le mafaufau Samoa i le maitau o Papalii. A, e misi alofa talofa. Pei lava ona ou taua Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga. A, e le itiiti le tuumumusu i le paia o le aufaigaluega a le Atua, le aiga Sa Levi, tama sa o le Talalelei e talanoa ai ia Tuilaepa. E a e manino i la outou tapuaiga ma la outou faafogafogaaga le talanoa mai a le Taitai o le Ekalesia Katoliko i Samoa? Le a le saasaaga a lea Taitai Samoa? O Tuilaepa o lou atalii faaleagaga. O le a le mea na oo i ai le talanoa a lea Taitai? Na pulou i le ie o le ola. Na pulou i le toga. Na faatasina le mamalu o le Taitai o le Ekalesia ma le Ekalesia. Talu ai Tuilaepa. Na silamio ma matamata Samoa i le aufaigaluega totofi a le Atua ua savali le mutinitini o le la. Tootutuli faifeau ona o Tuilaepa. E maeu Samoa e le tuumumusu. E maeu le agaga o le Atua sa i ai i le aufaigaluega totofi a le Atua Samoa e, e molitai ai le agaga o le alofa ia Tuilaepa. Ae ua ane. Sa le faalogo Tuilaepa Samoa. Ma o le upu tautino lena. Leaga sa avea o se mea suamalie ia Tuilaepa ona lalau le valea o oe Samoa. Ia, na lalau e Tuilaepa le valea o Samoa. O ai aafia i le upu Samoa? Mai lava i ao seia oo i ona iu. O le aufaigaluega totofi a le Atua ma so o se tagata. Ua a nei? Ua a nei upu faasausili ma le lagona o le tagata na faapea ifo i lona loto, Ua na o au le tagata poto i Samoa, a o tagata Samoa uma, o tagata valea i latou. Tuilaepa, talofa e. Leaga o le tala a le tusi, O le poto ma le atamai i lalo nei, a, se o le vale saupau lena i luma o le silafaga paia a le Atua. O le vale saupau. Mafuaaga lea Samoa e ma lau tapuaiga ua ou manatu lava i lenei taeao i le galua o le ta mafutaga se i molitai se tuumumusu. Pei ona ou taua i lau vaai o lau faalogo ua le gata i foliga o lea foi tamalii o le tatou atunuu sa tulai mai 23 tausaga o avea ma Taitai ma Palemia o Samoa. Ova 40 tausaga o avea ma faipule o Lepa. E le itiiti e tele. Ma eu galuega sa taumafai ai Tuilaepa ua le atinaeina o le ta atunuu. Ae ua ane. E le o Nepukanesa ea lea Samoa e ma lau tapuaiga. Na outou faitau i ai i tala e pei ona taua mai i le Tusi Sa. Lea ua i ai Tuilaepa. O le mafuaaga lea ua le mafai ai e Tuilaepa ona ia talia se tuumumusu, le talia se fautuaga. Ioe. Leaga ua faapea ifo i lona loto, e pei lava ona ia talanoa. E le o Papelonia ea lenei sa ou faia i lou malosi ma lou poto. E le o Samoa ea lenei na ou atinaeina i lou malosi ma lou poto. Talofa i le faasausili ma le faamaualuga. Aua lava ne i galo ia Tuilaepa ma nisi foi o faafogafoga ma faalogologo i le motugaafa a Papalii i le Tamapaua ae le Polago. A! Ioe, aua e te tautua, aua e te eua se mea mai le fofoga o lou uso a tagata, ae ao ona eu muamua le faaletonu i ou fofoga ma ou mata. Talofa ia Tuilaepa. Ina ua malolo Tuilaepa ma le HRPP Samoa e na ou manatu e i ai se tofa faatoeaina ua loa ma o ia o le toe ulutaia i totonu o le Maota Fono ma upu fai o Samoa. Malolo faatamalii. Ae o le a le mea lea na tupu? E le itiiti Samoa. E le itiiti. Mea sa tulai mai, mea sa tutupu. Ua outou silasila ma outou maimoaina. Ua outou faafofoga i lafoga ma upu. Le fili o le tama o le papa. Samoa i le aso ananafi, na outou faafofoga i le faatalatalanoaina o se tasi sa avea ma Pule Sili o le NPF, le Susuga i le Papalii, Panoa Moala Tavita. O le a le mea lea ua outou faafofoga Samoa? Lea la la amata ona omai luga. Lea ua amata ona omai luga mea talu ai le laga o le maa. 15 eka e le itiiti Samoa ai le pule faahitila, le saolotoga faataitai, le pule a le tagata ua ia te ia le lagona ma le manatu o au o le pule o mea uma. 15 eka. Faatino ai le tulaga e pei ona tautino ia le susuga i le Papalii o le sa avea ma CEO po o Faauluuluga o le NPF a Samoa. Fai ai le lulu a le Ekalesia. O le a le aoga o le tu mai o le mauga o le Atua sa faatino i tulaga i auala sese? Talofa e. Talofa i le Ekalesia. Leaga e paia ma mamalu le Ekalesia. O le Ekalesia a le Atua. O le mauga ma le malumalu o le Atua. Ae afai o auala ia sa faatino ai le fausiaina, O lena i ina i lau tapuaiga Samoa e le tali. Ae o le fesili a Papalii i le tamapaua ae le polago i lau tapuaiga Samoa, e fia nisi CEO? E fia nisi tamalii ma le ituvai o tinā sa ave i ai e Tuilaepa le tofiga faauluulu i Matagaluega o le ta Malo Tutoatasi Samoa e e mafai ona gagana ma toa o latou loto i le anoanoai. Ia, i le anoanoai o mea sa tulai mai. E pei o le toa o le susuga i le Papalii tele, le susuga ia Moala Panoa Tavita. Lea ua faailoa, lea ua tautino, e le o na pau lea. Ioe, e le na pau lea. E tele ma anoanoai. Ae ua talafeauga le talanoa mai a le afo'i tamalii Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafoga i le au tusitala ma le au faasalalau o le ta atunuu faafofoga i ai lau tapuaiga. A. Ma lea. Ma le komisi latou te suesueina le anoanoai o miliona ma miliona ma miliona a le ta atunuu i Samoa. Lea e pei ona pasia ai le 500,000 e faatino ai lea sailiiliga ma le suesuega e le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ua tulai mai. Ae i le matau a Papalii la outou auauna Samoa e, pei lava ona ou fai atu, e misi le alofa. E misimisi le alofa iā Tuilaepa. Mafua i se a? Ua manaomia e le susuga iā Tuilaepa se tomai faapitoa o le mafaufau Samoa. O le mafuaaga foi lea ua le mafai ai ona taofiofi le saosaoa o le taavale. O le mafuaaga foi lea ua faatusaina ai e Papalii ia le tulaga e pei ona i ai so o se taavale saosaoa a Samoa. A, e le o toe popole pe ano ane i se tuualaga ma se tuvalaau a le pasese. Segai, taofi le taavale. Ua le lagona foi e lona tino le pōpō atu a le pasese i lona tua. Segai, ua saoasaoa le taavale. O le a le mea e oo i ai? A oo ina fetaui ma le laau, e manumi Samoa ai. E manumi. Ioe. Tulaga lena e i ai mo le mea o le taavale saosaoa. E le itiiti lafoga a Tuilaepa na fai ia te oe Samoa ma Papalii i le tamapaua lenei ae polago. Ae le pola. E le itiiti. Ioe. Na le gata ina lalau e Tuilaepa le ai valea tulou lau faafogafoga ma lau tapuaiga Samoa. Le gata i Samoa i totonu, a o Samoa aitaumalele. Samoa saili malo. E le itiiti. Na lalau e Tuilaepa le Samoa mativaelo. Tulou lau faafogafoga ma le gagana leaga o upu sa tautala i ai le tamaloa lea. I le taimi o le osoosoga o le malosi. Le taimi o ponapona tulaga o le malosi i Samoa. Ae ua ane. Na galo ai ia Tuilaepa e mulimuli mai. Leaga o lo o faafofoga le Atua o Sapaota i lagona ma finagalo o Samoa potopoto. Ia. Lea la ua manino tulaga e pei ona i ai lea vaega i le NPF, le faaaoga le tatauina, le faaaogaina o le malosiaga, le pule, le power, le tofi Palemia sa ia Tuilaepa. 15 eka Samoa e, talofa e. Talofa ia te oe Samoa. Talofa ia i tatou sa togi lo tatou maa. Totogi a tatou lafoga. O tatou saoga i le NPF. E le itiiti, ma e le na ona pau lena. E anoanoai Samoa. E anoanoai. Lea la Samoa e ma lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga, ua outou faafofoga i le tele, le fau ma soloi o le soligatulafono sa faatino i le malosiaga o le pule faa-Hitler. Ioe, lea na faatinoina ma taitaia ai e Tuilaepa Samoa potopoto, aemaise lona auvaa, le vaega fai mai latou te puipuia aiatatau a tagata, ae ua ane? Leai. Talofa e. Ua latou le puipuia ae ua latou talepeina le aiatatau a oe Samoa ma a'u le Samoa lenei e talanoa atu. E tele mea o le a agai mai. E pei lava ona tuualaga Papalii i le Tamapaua ae le polago Samoa i le tuumumusu a Pulotu. Le anoanoai o mea o le a faapena ona manino i ai lau tapuaiga, lau faafogafogaaga Samoa i le tafalatoso nei ma taeao. A lea ua amata mai. Lea ua tau fetuli mai. Ioe. Tau lava o lo outou faafofoga ma ou faalogologo. Faaleo i ai outou finagalo ma se upu o Papalii. Ioe. Talofa Tuilaepa o oe o le laau e tu ae o ia. Pe lava ona ou fai atu, o lau tuualaga i le taimi lenei, ua manaomia se fomai o le mafaufau e tagofia le gasegase o lo o maua ai lau susuga Tuilaepa. I le fautuaga a Papalii i le Tamapaua ae le polago Samoa e ma le ta polokalame i sui uma o le HRPP o lo o faafogafoga mai i le ta polokalame i lea vaiaso sa ma lea vaiaso sa. Se gae sole fai sa outou galuega e tatau ona fai. Ua le itiiti, ua atulasi mea ua tutupu i le Vaega Faaupufai. Fai sa outou fuafuaga. Fai se faaiuga tatau. 40 tausaga na folau ai Samoa i lalo o le Vaega Faaupufai e latou te puipuia aiatatau o tagata. Ae o le tuumumusu o Papalii i le Tamapaua ae le polago i sui mamalu uma o le HRPP Samoa. A outou le mafaia ona outou fautuaina lo outou taitai, le faipule mai Lepa, le susuga ia Tuilaepa, pe le mafai foi ona outou aveeseina. Sorry Uefa. Sorry Uefa. Le a le uiga o le tala Papalii? E uma le Paeaiga 17, ua leai se HRPP. O le tautinoga lena Papalii i le Tamapaua ae le Polako. I sui mamalu uma o le HRPP o lo o faafogafoga mai i le polokalame lenei. Ioe. Le taimi lenei o outou, leaga e manaomia e Samoa potopoto, e manaomia foi e le faigamalo o lo o tulai mai, se vaega e agaia i latou e malolosi o latou loto. E i ai le tofa, e i ai le faautautaga, e molitai ai le tuualalo ma le tuumumusu i se faigamalo e tofia e se atunuu, tai pei o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ua filifilia e Samoa. O le upu tautino lena. Ae afai Samoa e, i lau maimoaga ma lau tapuaiga, i tulaga e pei ona o tatou matauina ai, le taape solo o sui o le HRPP i le taimi lenei, a, e leai la. Ae o le tuumumusu lena a Papalii i le tamapaua ae le polako. Ioe. E ao ona fai la outou galuega. Ua ta le taimi. Ua le itiiti, ua atulasi ma ua tele. Mea ua outou vaaia, ua outou faafogafoga i ai, na faatino i ai le pule sauā a la outou taitai. Ka le taimi. O lo outou agalelei lena. O lo outou alolofa moni lena ia Tuilaepa. Na tulai mai le 23 tausaga e avea ma Palemia ma Taitai o Samoa ma Taitai o le HRPP. Ioe, o lo outou alolofa moni lena ia Tuilaepa. Fai sa outou galuega lelei. Mafua i se a? 32 sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. 31 itumalo o lo o latou lagolagoina le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua malosi ma mausali. Ma o le upu tautino lena i le matamata ma le vaai a Papalii i le tamapaua ae le pola. Ua folau foi i Lagima le sa o lana Afioga i le Sao Faapito, le Palemia Tamaitai o Samoa ma lona auvaa, auā le matimatiina o galuega auā le lumanai o Samoa potopoto. Ae latou te manaomia se itu e agaia i latou e malosi i le tuumumusu, le tofa, le moe ma le faautautaga e momoli atu ai lagona aua lava Samoa potopoto ma le ta Malo. Ae o le upu tautino lena Papalii i le tamapaua ae le polako. Afai tou te le mafaia i le aso lenei, taeao ma le lumanai, ona outou suia se avea ma taitai o la outou vaega, ua leai se outou. O le tautinoga lena a le polokalame a Papalii lenei e talanoa atu. Ae mo Tuilaepa, mo mai fea i le aso lenei Samoa e ua autū i ai ia le polokalame a le Tamapaua ae le polago ua o se laau e tū ae o ia. Talofa e. Talofa e. O le talofa lena a Papalii. Ae fai mai lava le tuualaga a tupulaga o teneti ma tamaiti, E taʻinoʻino e. E taʻinoʻino e. Ae o Papalii lava ia le tamapaua ae le polago. Talofa e ia Tuilaepa. Tali i le faamasinoga oe mai fea? Tali i tulaga e pei ona e tuuaia ai le ta faigamalo. Tali i upu masoa ma upu ogaoga na e talanoa ai ma e faaleagaina ai ia le faigamalo ua filifilia e Samoa potopoto ae faamanuia i ai le Atua o Samoa. Ae mo le susuga ia Tuilaepa le faipule mai Lepa, a, ua manaomia se fomai pei o Papalii. Le gasegase o le mafaufau. Ia, le gasegase o le mafaufau. Samoa lou atunuu pele ma lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga o le ta polokalame lena. Ua manatu ai Papalii lenei i le tamapaua ae le polago se i toso lo ta fala. Ia, i lenei taeao liugalua. Ou te tatalo i le Atua o Sapaota i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga ia mana se lagona ma le tuualaga a Papalii i lau tapuaiga Samoa. O le a foi se upu ua le tautamalii Samoa lou atunuu pele i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga, ia, malu ave i fale e matua atu Papalii i lau tapuaiga Samoa. Faamagalo le auauna. Ioe. Ae ou te tatalo ma ou valaau i lou Tama o i le lagi, ia i ai lana faamanuiaga i luga o Samoa potopoto, amata mai lava i nai ou tuaa ma matua sinasina o Samoa. Tapuaiga i fanua, tapuaiga i fafo mai o Samoa, o lo o latou po ai le fala ma ula o iulā, a o alofaiva tama fanau o Samoa i feau, tiute ma galuega ma tofi ua totofi ai. Faamanuia le Atua o Samoa. Ia saga utupupuina e le Atua le vaa folafola i fofoga o le aiga Sa Levi Samoa i le galuega fai i le ao ma le po, le po ma le ao, aua lou soifua ma lou ola faaleagaga tatou te patipatia ai lo tatou Tama o i le lagi, le Atua e faavae ai Samoa, le tofi o oe, le tofi o Papalii lenei e talanoa atu. Faamanuia le Atua i le ta Faigamalo i Lana Afioga i le Tamaitai Palemia o Samoa, le Kapeneta, le auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aemaise foi o Lana Afioga i le Fofoga Fetalai, Maota Fono o Samoa ma sui mamalu uma o le Palemene o Samoa. Faamanuia le Atua i lau Afioga i le Faamasino Sili, aemaise alii ma tamaitai ma le Ofisa o Faamasinoga o Samoa. Faamanuia le Atua i lau tapuaiga, lau Afioga i le Ao Mamalu o Samoa ma le Masiofo, le Sui o le Fono o Sui Tofia, le Faletua, aemaise o Samoa potopoto, totonu ma fafo, ia i ai le agalelei ma le faamanuiaga o le Atua. Ae sili mo le au aiga o Papalii, le tamapoua ae le polago i tafa e fa o le lalolagi lenei. Alofa tele Papalii i lau tapuaiga ma la outou maimoaga. Ka feiloai i le Aso Sa, ae mai le taimi nei, o la outou auauna lenei o Papalii i Fioivaa, taula mo le lua, le tamapoua ae le polago. Soifua ma ia manuia lau tapuaiga Samoa.